Iyâ, iyâ. Adhu, satuwat. Èngghi, kok. Èngghi, nyaman dirimu. Diriku bennyel bettesku. Ngghi, pon. Yakin. Yè, jhâ' tajhâ'. La ta' ètemmo kaè. Alhamdulillah, yakin. Bâdâ polè. Kaulâ onèng nèngghu video neng media sosial. Bâdâ orèng nèka awal juwân neng tempat sè seppè. Seppè. Ghânèka sarè tanya'aghi, "Empèyan ma' ajhuwâl è ka'anto?" "Iyâ, jhâ' rèng mon kèng rejekkèna la pagghun tar ka ka'anto." Padâ bân Mbok Iyem sè almarhum, Mbok Iyem, sè maddhek bârung untuk pendaki itu, lho. Ghânèka bârung kadhibi' neng attas ghunong. Mbok Iyem kèng la tobung omor, pon. Ghânèka para rabu bânnya' rèng mellè, mè' pas bâdâ pendaki nga' kassa' ongghâ ka attas, pas mellè ghânèka jhâ' la dâ' bârung polè. Mbok Iyem. Molè rejekkèna. Bâdâ along-polong, padâ dhâghângnga, wuh, rammè, kèng ghun rammè rèng sè lèbât. Pagghun aghâbâyân fitna, mon bâdâ toko sè palèng laris, ètolè malolo. Bân toko sè dâ' rèng mellè ro, pangoca', "Enjâ' aghuru dâ' emma ro, iyâ iku." Nah, mon can paghellâ'ân berarti la biyasa dinna' rèya. Pangoca', "Enjâ' aghuru dâ' emma ro, iyâ iku." Pas akhèrra para rabu, bâdâ toko sè asal nèka rammè, ternyata bâdâ rammè, rammèyan ghânèka. Paghi' sudon, pola tang dhi' kèng kennèng kancèng, ta' iyâ iku. Wa' malèbât-malèbât malolo, wa'. Ma' akaton tang toko rè ma' pas notop malolo, padahal mokka' malolo. Ta' peddhâng, pola mè' kennèng kancèng iku. Pas adhukon. Wuh, adhukon jân madhâddhi. Nèka mosona empèyan teppa' è adâ'ân. Wah, bhender, Pak. Ma' akopa', ya. Berarti bâdâ'ân dinna' rèya. Bâdâ tadâ', bâdâ tadâ'? Begitu. Dhâddhi ternyata ta' osa ngonè'aghi polisi, jâ'. Ngako rèng dinna' ternyata. Èngghi, mosona è adâ'ân. Aduh. Lè dâ' rèng la andi' su'udzon mosona bâdâ è adâ'ân. Bân maso' ka pasar alèrèk ka ghânèka paè pandheng. Paè maca'aghi ayat kursi. Adhu. Lè èangghep jhârângkong. Lè èangghep din-dhâddhi. Nèka, mon akidana ta' patè sèpa. Tapè mon akidana sèpa, bhunten. Karna sèttong ta' langkong. Orèng nè mon akidana sèpa, pas ngoca', "Allah sèttong èghembhulin, Allah sèttong èkabânnya'in." Èngghi. Orèng jhâjâ apangèran ka Allah, presiden apangèran ka Allah, ghulâ bân sampèyan rèng tanè padâ apangèran ka Allah, sadhâjâ nè padâ parnyo'onan ka Allah. Mon tanpa èdhi dâri Allah, tidak akan bisa berbuat apa-apa. Betul?